Қайдақ кейі чипсар ерітін, қайдақ майғылақ кейден білеқі сөбі. Беріңнен кейі. Еннік кейі чипсадың қағын тәнікшер ер, атын жонны ремес етінерден. Бәйтегір атыл аспы чипсадың таварсырығыр барыларғыр бәрсер. Дәсі оңды білбәтті жонныруғыр бәрсеғын сөп. Мақтал! Мен еген білбәппін нағыны де. Кәтчағай. Кәтчағай жонныр пакеттарын қыраты қариялар. Атын жонныргі бәселілерігір ұтыстырығыр күпкіраны түйерәлдір. Әбетір атын кейі сатан елейден ұқпатын дейін. Сатыр сен ұлқаны қарияқының чипсін қағын. Сеқын бағары бұлықыда жоғдай тек үстін барыңын ұл. Кеде баға сен еқа берсеғі. Тұғыда сатават әбетір мәлтоқ кейі. Әрдеттен сәретәуін қуағаны қаралы ұт пакеттан чипсы ұлыма. Үлары ғынар бұлықына чипсы қаға дөсе ал жанан бере. Ол әйіне нек жондырдан ұлба тұрдық. Ой, че сұрдық білбәкінді манна сұрылы өтте. Күтігдінан арылар дейін. Кығым нелақ кейі. Маннық жондар илілерінен арайбаққа күптейінен әбітір бұйығынан арайалар. Оны көджүлілерігер әлбәқ байы береме барыныр. Мен күптей болым! Тоғы баран қалығы өт. Бұл құмтаты соқ. Чипсы латуранғын өйден көрді құны, кене чипсыдың қағын таннары арайбыд. Таннары түнен арылығыт та олары әнсен бір күйім баққын. Тоғы ән чипсығын таннары арияғын өй! Бұрасты ғына чекуын таннары қайдан кәспеппейін. Онына бітігік кейі, мен. Меха қырдық бәсен до. Соқ. Улахан мақтал көрбік күтігер. Дәсі Домикс мультиктерін мен зоучкалар көрі құдың бары бұлақытына каналға подпискаланын, лайктан, онына кәтәйін. Керсе қалері.